Hello, ka nam mite ho, muntina um ka nam mite ho. Nabonchauvin ngailut nau le ka janau salam kahin bolin. Tuni khon jong Pathen nikho pha damna pha eipeh kit tauvin. Kimuto kit tauve, kipah uvin. I umnau mun cheh a dam cheh diu tahsan umin. Ana damlou hon Pathen in damna eipeu hen lang. Tuni kho hi Teachers' Day ding lhon a vlog hung kibol lou ahitan, hijeh a Teachers' Day celebration day ahi ding lhon a, tuna hi video chomcha hung kisem ding ahin. Adeh a, muntin gamtin a leiset kol ning le a, semtoi a patna tahsa lhagao a hinkho kha hin tilkhou jing ka ngailut, ka nu ka pa dia lom, ta le min mipa ho jouse ngailut nau le ka janau salam kahin bol kit in ahi. Anina chutah le tuni kho a teachers ho jouse simlai chapang ho ding gelkhohna jal a genthei tah le hahsa tah a, ngai tah a, nisih kum lhung a, gol le dai kai jongle, tomngai tah a, simlai chapang ho ding gelkhohna jal a, pan nahin lah uva tuni nikho, nangho nikho, nangho loupina nikho te ho jong mu thei a, September tarik 5, kum 2025 te ho chan gei Pathen in damna phat pha hin peuva hin puilhung kit tah jeh uvin, Pa Pathen thangvah in man lang, nangho jal in jong Pathen in thangvah uvin ahi. Nangho jal a kinep nau chu, khonung a, simlai chapang ho nampi khompi phatah tah, jah tah tah hung hi diu hi, kinep nau thupi pen ahin, hijeh chun nangho jong Pathen in damna napeuvin tin, na umnau mun cheh a Pathen in phatthei naboh tauhen, hijeh a chu, hiche Min School Kuki Zalengam vlog hi, leiset kol ning le a, Kuki chate um pha jousen, na ngailut nau le nei support nau kahin ngaicha jing e ti hi sumil pou hitin, hichun Teachers' Day ahi tah lhon a hi tuni hi, oi ho jouse jan a observe, Min Kuki Zalengam vlog in jong observe kahin bol ahin, hichun ka ngailut nau avel vel in kahin phongin, neihin support jing un lang, ki support to jing ute, ti chu, video hung kisem masanga kipana thu kahin sei chu hintin, hichun damsel sel utin, video chu ana pan taute o. Thanom tah in, thanom tah le kipah tah in nave ute, guys. Chutah le like, share, comment bol ding sumil pou hitin, chutah le like bol ding sumil pou hite, ka nam mite ho. Loi nom i hon he. O thui he. Ngen hun nge. Na ga keng pu king king. Wow. Bana hi. Tin si jong jao di he. Jao le kilo me. Thinglhang pa tak sanga bu ko hon he tulai ta. This is called thinglhang. Tapkong phu. Tapkong phu. Tapkong phu he, guys. Gas umlou. Gas hung kichai tulai he. Induction kithah le kicho a, kimang pan nailou a. Light ni suhset pi kit uvin. Ka boi lheh jeng uve. Ei chu khoh lou pi. Tai bu le mi hon le tui pen. Tulai mi bon hi officer suh gam ta. Bu honna mi honna jat jat hung suh le koima. Puipa chondan kihei gam ta, chonna. Chonna khanna jouse kihei mil gam ta. Hitia hi bu le mi hon le tui pen uve, guys. Thase lou beh in ana patep mong mong uve. Tuni hi school chuti hiu te kilhon a hi bu ka hon sah. Kei ka sun mut ahin. Ama mut tho ra ne, na mut khat he, na mai pom mi. Tapkong phu. My tigers. My darling. Sai. My darling. Hi, guys. Hello, viewers. Pati tang. Video ka thim kap jin lama ke ji he ti ai. Bona ding khat as chi ka nga bom jong. Tuna ka som hi chu ka nga bom. Ka nga bom hi, guys. Nga pum na ma nam jeng na. Ka pum chu nga ka nam doh e ti. Kimo lal lal jeng tuni chu, chulai khu. A cha ka va we. koi lou ka vah le, athi thi jengin. Thum lang thi doh tan. Lai hi chak sang ding. Ka sa gu na hi. Tu chan ning kisa doh na hi. Guys, koi tabang koi lou dei dei nom va nung kichoh thei u hi. Kan ta ahung lit phat le na. A ko lin pan pan ei tai. Tui a tui di hi. Chu khu ahung lit phat le, lai ho ka het lut thu thu ding. Hung lit phat le, chulai bu ka sah pen ho ka het lut thu thu ding. Lai. Chai neo jep na lai lai ka hen hi. Lai ka hen hin. Tuni khu hi potdoh lou bia nom ta ka ki um dap ve. Kan mai vai jong thingphung nom ta ki lai khun kem kha jong kan nei ven kem ang khun nom a nom hi. Ai khun. Rest. Thingbun ka lham chai va. Lim be lou e te. Tua hi winter season kipan dei tan. Tua chu thing kilham. Chule my darling hin. My darling stand aside. This is called Tap Kung Fu. Mi ka tam hi na guys, keiva hi bu ni hon ha lou. Thing khu khat nang bu kihon min thei. Hote. Tana. Baby, apa sidi nama? He he. Oi. Tha ta. Thank you. Ka kihal sa de e. Hello guys, tuni kho hi. Hai. Thinglhang pa Tap Kung Fu a bu le me kan hon ahin. Kei ka hin. Ka chanu hin. My darling. Hello guys, ti hon ta. Hello guys. Nang sei ta. Hung khin ta. Nang hung khin ta. Hung khin ta. Hello guys, ti hon ta. Hello guys. Kei kei le, ti hon ta. Kei kei le, senior nu. Kei kei le, senior nu. Khongsai. Senior nu Khongsai. Doctor Thinkim Khongsai. Doctor Thinkim Khongsai. Ama hi le, kei ba ma. Ipi ham ma chu? Momoi. Momoi. Kei kei le. Hello. Hello guys, kei ka hi le. Sei ta. Sei loi tang. Sei loi. Video mai kisei le le. Kila. Kei bu ni kilo nang kihon o. Na kol kisei do. Tun ta. Tun ta ai. Loinu bul me hon sa kan ne diu. Kati ka hon kha lou tu. Tuni shooting ni hi ja che. Ai chu kiang ka hon thei yan. Kho lou te. Nom ta lung nung ta ne le tun ha. Tapkong houlim video ve guys. Mei khu le. Mei khu le khu tan tin. Sa sa dan chu pai me. Tulai hi. Kiang kham ta busy ka hi na. Loinu kham ta busy. Kan ko vai kham ta busy ngan kisu to. Kham ta busy ngan kisu to la ka boi thang vin. Jing le gun a ka chi re, guys. Thanom nom nin jui thei u he. Jing le ka loinu hi kan pui mai thei hin. Khoi sana kan pui mai thei he. He. Amin ngai ka sei tang. Amin kisei doh nai pon te. Abela kan sei doh tho tho din. As mukbang bol pi di kati. Sa ne na sa lo. Ka pha lo he. Tuni lha hi tin fish mukbang kan bol diu. With brinjal. Brinjal na ham, brinjal. Da dil. Da dil che pa piti kisei ta. Da dil chu. Bo bol ham. Bo bol ham da dil, da dil e pa wa piti kisei ta mo. Achoma kisei mo. English pao a le brinjal kiti ha. Ei pao a hi kiti dem ke. Wow, anam chu. Gil kile, gil kile. Gu kini ro de. Ui chu na anam chu. Ui de, guys. Mi hon thim che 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 bu hon mi hon. Te chen to ma bang chu ai. Kisei te de. Payam lo ye. Ko ngai bu mi hon jong le hung lunglut ta. Hung thi mai te. Ni le mo tui tui jing hi, guys. Ti ngailut bol le na. An che mi tam sa ni ong le. Tui jing hi koi sa la nga sa nga. Life ti chu hinkho kiti. Ni mi na chu khat ve chu phun di mo. Kina ji ding na. Kilungdam ji ding. Hi chu bou chu. Ahivang a chu phaisa kina lom lom chu bol lou di chu. Nupa kikah a chu na. Kina le kicham pei pei di. Bukong khat na nupa neh khom di. Hi chu. Chu pi vetsah ham tile kingailut vetsah na. Tua ama hi addict chia kei hi kaning kital kit. Achoma kaneh sa thasi jia. Inu, akineh khom nge pha na inu chu. Ji he. Inu jia. Bu neh sung se sa i ho ji lo mu. Guys, tuni hi loinu chuti kilha ji va chana. Kiang kapo, ama chuti kilha ji, kiang kapo do lo. Chuti kalha hi ti teng. Kiang tuni chuti, full chuti la ka sun mut khe. U sa chu jing po. Ya chu. Tapkong phu houlim a che kan bol hon hin. Loinu nau chet chet ye. Ka va nau chet he, guys. Ama in kei va go hiam, kei na ma ka va no. Kei le thao thei lou mo mo kei. Le pha pha tui tui ni tang. Sa ka neh a nga thao thei lou. Tui tui ka neh la ka gon che che he kei. Som va lang. Pi ka ti ha. Na gon na di na ni a chu. Mas, mo thu vang lou chu. Chu Pathen in dam nan pi le. Ang ki ol thao chet nei te. Ai chu. Mi banga hoi mo be sem ka hi lo. I kilop thu na. Ki sa ji sa ni. Thu ni sa. A kilop thu nam, guys. A kilom e ti comment section na. Sei vo. Ajo la ka chanu hi sa ve ti. Lalum tho e, ipi le, mun tina um ka nam mite ho, viewers ho le subscriber ho jouse, na chung cheh uva kipa thu kan sei, ni ni khang tur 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 jing uvin, ho jal in kipa thu e, valen kan phong e. Hia chu tuni, suti, ka loi nong suti, kei jong suti kila ahi, ti hia chu Tapkong houlim a bu kan hon bom hon hin. Ni chun, thanom tah in na ve uvin lang. Aban video phat le thanom tah in kimuto kit taute, guys. Na damsel sel taute ong le. Hi, guys. Bye. Ja chan na lai he. Ana he thi ma chin. Ala la ong, guys. Hello, ka nam mite ho nikho pha, jan pha, sun a ve ho dingin sun pha, jan a ve ho jan pha, jingkah ve ho dingin jingkah pha. Aboncha nikho pha. Ka lut nau le ka ja nau salam kahin bol kit in, mun tina um ka nam mite ho jouse. Nei ngailut nau le nei support nau jal in, ani ni in, them them in, kal cheh, kal cheh cheh uvin na. Ni a ding imacha nai poi, se kham nai poi jong le. Ka kipana. Na chung cheh uva kipana. Masapen a kahin phondoh hin tin. Tuni kho hi. Lal chu um tho e. Ka ji ka chate. Ka loinu jong tuni hi school suti ahi jeh a chu. Kei jong suti kilha. Jeh a hi. Tapkong houlim a. Thinglhang pa bu hon dan, mi hon dan, kan tho hon hi, kilungtoh tah ana. Loinu min hi, seida tante. Ipi chu, sei jing kei ni. Kisa jo si. Kha ve le kan sei tho tho den na, guys. Mukbang kan bol hon phat le. Mai mukbang bol long le kisel ji che. Nilhah le chun kisel sah lou di he. Ji chun. Nei ngailut nau, nei khoto nau hi. Chung cheh uva. Kile thu jou pon. Ni chun. Minis Kuki Zalengam Vlog. Mangchan. Mun tina um leiset kol ning li a. Ka nam mite ho jouse na chung cheh uva. Nei support nau le nei ngailut nau jal in kipa thu kahin phong in. Aban in jong. Nei hin support jing un lang. Thanom tah in ki support to jing u hitin. Mei chu khun e. Thi kiti he, guys. Thinglhang pa Tapkong phu na. Mun de ta chu. Jeh a chu thing a hi bu le mi hon le tui hi. Tulai khantou dungjui a machine a jat jat hung sodoh vang a thing a bu kihon kalval a tui di um poi. Video pana pana. Achaina chan gei hin vetpi ho jouse nabonchauva chunga kipa thu kahin seiyin. Aban video phat le damsel in kimuto kit taute. Ka nam mite ho, umna mun cheh a, Pathen in damna eipeu hen lang. Eiumpi jing tauhen. Thanks for watching, guys.